Mapapre pa dyan, ngayon na po, mapabypass pa dyan, ngayon na po, pa dyan, tulak pa dyan, kaya sagad. Tapos po, lohay na, abante lohay pre, lohay pa, makanik pre, lohay draw, Good, kuya. lohay Good. draw, gen, kuha dyan, push nyo. Pakipush, kaya harap lang, basag na, balik likod, palang galingin na po, likod na lang, likod nyo, galaw ka lang ha. Okay, base. Palag pa dyan pre, base na. Ana, base na, boy. Uy, sabi niyo yung KCL pre. Uy, may slot kayo dyan, dapat sakto tayo ah. Letter P ka sa kas. Nadisi lang saan. Online lahat, okay na kayo pre? Okay. Apak multigit pre, apak multigit po ah. Pangatlo pre, abaklaan ha. Tara, pasok. Tara, generator agad pre, generator loy pre. Generator po. Wala mag-a-apply pre, generator makanik po. Generator pre. Yan o, balik tayo, upper hydro. Nga na po, tapal po, upper hydro. Tulak agad pre, upper hydro. Push. Angat. Kikita pa, tulak mataas pre. Angat po, abante po dulo pre, dulo, upper hydro. Upper hydro lang ha. O, tingin loy pre, likod. Tingin pinanggalingan pre. Pinanggalingan nyo, tara, baba, tulak baba, luwanted na lang pre. Kitulak baba, gay pakil kuya Jess. Gay pakil. Gay ubos pre, ubos. Straight pa, pilyo pa, galing dyan po, harapan nyo, para po, okay, base. Nangya ka, sabi mo pangatlo ya. Pangatlo, pangalawa yun, boy. Pangalawa, boy. May Panghuli, apat yun. pangapat yun. May bataya. Saya Yawa pag-uwan yung pre ha. Harap lang. Okay na kayo men? Ayun na, bay. Red, upper hydro agad, nga na po. Appray, dikit sa wanted pre ha. Appray po, linis agad, linis po. Linis po, pakil na to pre, makulit eh. Gaya pakil, treso agad. Umakit, boy. Umakit, FS. Meron pa, bato, tingin kayo pa tre. Bato tsaka loy, pre, tingin. Bato po tsaka loy, gaya pakil, gaya ubos. Diyan lang kayo. Atas ka counter ring, meron sa likod mo. Atas on, o loy ulit. Loy ulit, harap, loy, pre, harap, loy, Parang kayo, kuya. Loy na lang, okay, base. Ayang pre. Mga patutuan. Okay, base po. Uy, DR. Ano na DR? Sabi pag okay na kayo, pre, rampa, may champ po ah. Flashing 30. Tara, red. Pa, 30 na rin, pre, 30. Walang tao dito, 30, pre. Balik, appray. Sorry Bato muna, uy, balik kayo, bato. Shit, kaya bato pa muna, pre, bato, tang, ina, kaya bato. Balik, pre, likod, galing 30 po, likod, kaya paro, draw. Draw sa inyo, kanan, pakanan. Right na lang, kaya base. Okay, base po. Okay, pabulang pa base, sarang payment siya po base, pre. Revap lang po base. Hold lang base. Ay, pag okay na ketol ha. Yellow tayo, yellow. Yellow po, bypass apply, pre. Bypass apply, pre. Ito lang agad, pre. Diretso po, bago mag-Phoenix Beast, pre. Diretso lang po. O, tingin likod, pre. Tingin likod, pre. Gaya, pakil likod, pre. Pakil, gaya, pre. O, tapos natin bato. Pwede magbato, please. Bato agad. Likod naman galing bypass, pre. Balik. Galing yellow. Likod yung pag galing yellow. Likod na lang po. Likod po, balik. Okay, base. Yang shit. Bulang mabisa. Sabi lang ulit pag okay na map pre. Kaya revap lang po. Saka karami ka ba doon pag puro SG clash lang hindi? Okay na tol. Yellow. Yellow ay polo pre. Loy. Tapos upper hydro pre. Upper hydro pre. Linis agad. Upper hydro. Linis. Linis po upper lang pre. Double tempo. Upper lang po. Pachika ko 30 mark. Upper lang po. Clear kita. Tara, baba. Enan tayo. Epen. Cashing epen. Meron daw dyan. Gipakal mo na generator po muna. Pasakit dyan, pre. Pasakit daw. Likod na. Pushing high pace, boy, ah. Likod na. Galing luway. Balik. Likod na po. Galing luway. Balik po. Balik. Likod nyo. Uy, salin nyo ng KCL pa yan. Walang DC sa'yo. Puta, 48 online. Sabi pag okay na, pre. Okay, base mo. Pabu-base, pre. Rampa, may champ po.
Magsali kayo, Ling. Magsali kayo, Ling. Magsali kayo. Si Billy pala, nawala si Billy. Asan na? Magsali kayo, pre. Yung KCL. Yung KCL, pre. Pakisali. Okay lang, accept na sa amin. Pucha, kanina pa. Okay na, pre. Tara, red. Kaya naman mag-P eh. Red po. Tara, pasin mo na, tol. Pasi, please. Pasi po. Balik pa to. Ang na po, balik pa to, pre. Tulak pa to. Ngayon na po, bato. Linis pa to, tol. Bato mismo to, palinis pa. Bato. Okay, pakil. Nakawagan, Leng. Tara, 30 po, 30 to galing pasi, pre. 30 po galing pasi, push nyo. Tulak agad, tabali, pre, bante, tulak, bauna, basig na. Hawak na likod. Hawak na likod. Okay, pakil na po, hawak ng Astro, ah. Okay, pakil po, road, balik 30 road, pre. Itong Astro, balik 30 road po, likod pa, bato, Meron po yan, syndicate okay, tapal lang, 30 road lang, pre. Galing pa to, harap pa to, tapal pa to. Walang atras, bato, lapit, ubos pa to. Bato, push. Tulak pa to, abante. Bato side po. Balik tayo 30. Break 30 lang po. 30 lang po, pre. Alerto, pag ikaw pasi magkagay. 30 lang po. Okay na, men. Tara, okay, Epen. Epen po, lempi tayo, kalawa. Okay, low rempi. Dito lempi, pre. Lempi. Balik. Putang na, lempi na. Clashing dito, lempi. Tulak lempi. Tulak lempi. Okay, sagad mo na low rempi, pre. Low rempi. Follow back side. Low back side na lang po. Likod, babalik Epen. Pasag na, likod na lang. Balik Epen, likod yung panala pa kayo, pre. Base na. Patasin na lang yun, boy. Okay, base. Pa-double time, pre. Okay din ang bagal nyo naman. Nagkalangan doon sa wave boy. Base po. Pa-double time. Wala tayo ng follow killer. Sabi pag-gawa na ito, okay na? Okay. Tara, red, kalaw red, pre, red, 30 road agad, 30 road. Double time lagi, pre. 30 road, pasabi yung DR kung babalik pa ako yung DR, puta sa alis at baba, Epen, pre. Baba, Epen, pabikot, kaya na po, baba, Epen, pre, baba, Epen, bahay. Epen, bahay po, tulak agad. Push na, Epen, bahay po, sagid nyo. Gilid na lang, pre, mga gilid po, reso agad. Recover, bikot lang po. Galaw, pre, ito po, uy, isa nyo, pre, galing, ano, pre, pangin, bahay. Pangin po, bahay, lapit po. Skill, skillan po, huwag kayo magtago, pre, kayo makiskill sa gilid, pre. Yung skillan po, harap nyo, para yan, pre, base na. Pa-double time lang ito, pa-double time po. Kaya rebak po. Saya pag okay na. Di yan titigilan yan boy ah. Oo na, men. Fight po. Yellow po, tara, big bot agad, pre, big bot po, pinisan nyo, big bot, pre, big bot, Epen bahay po, linis Epen bahay, pre, tapal agad, bangin, pre, wala magaling, tapal bangin, angatin nyo, napasik ras, pasik ras na, angat, ulo, angat, push po, dulo, ahon, pre, ahon, okay, base, okay, base po, Wala ka nakuha doon kay Lane. okay, pabulan po, base, sabi lang ulit paggawa ng mga pre, okay, rebap lang po, sarap lang po, base, payment siya po, okay na, tol. Red tayo, red. Red po, tara, 30 road, papasi. Tingin pre, bato, likod, galing pa to, pre, tingin likod. Galing pa to, kay ubos, pre, palagyo, ubos, kaliwan na lang mag-antro. Galing na lang po na mag-antro, pre, grass na lang po, grass, left nyo, okay, base. Okay, pabawalan mo, base, sabi lang ulit pag-okay na to, okay, base na. Oh, na, men, apa kayo multi-gate, pre. Pre. Apak lang po. Pakiklik yung lawa, pre. Lawa. Tara, pasok. Patiis ako ya, patiis. Thermal tayo, pre. Thermal po. TN tayo, TN. Tulak TN, pre. TN na kami to, labang. Sa lawa pa kayo, TN po, TN. TN, pre, TN. Okay na, ito, putang na sa puwebis. Bagal mo, pre. Epen. Epen, pre. Ito, bahay, pre. Epen, bahay, pre. Bigot po. Dulo, pre. Sa dulo agad ng Legion, pre. Dulo, Legion. Pakil.
pakil po, low hydro agad, low hydro, push agad, low hydro, running box, follow hydro, pre. Kaliwa pa kanan, buhat hindi, kaliwa pa kanan, mid naman, mid, dapat pa mid, harap sa mid. Mid po, harap, mid po, butas pa po, kaya pa butas ha. Hit lang po dyan, pre, hit lang dyan, butas. Kaya pa, butas. Wait tayo mag-yellow pre, wait lang po bisa, try yellow, tapos bikot pre, tawid bikot, nasa bikot kami pre, tawid po bikot, kaya tawid po, bares nyo agad pre, mga patay, tawid po Base niya, bikot, please, bikot lang po, tapaloy pre ha, o tapaloy, tapaloy, push nyo, 30 pa, 30, tusok araw, tusok yung araw, tusok di opila po, tuloy, kanan nyo, i-right pa, skill po, skill lang po, kanan nyo, tuloy, bisa pa tayo. Boy pa kami dito boy ah. Pumunta ka lang eh. Di, gagi boy pa kami, di mo namatay. Kaya pagawa na pre, kaya papulang pabisa, okay na kayo men. Wait lang, patias ako. Crashing lohay. Uy, tiis daw. Try yellow. Padyan agad pre, padyan agad pre. Bilis, ignore upray pre, generator po, hindi enen, generator lang po. Bilis, generator po. Pa-double time ako balil, generator po, utang na mamatay pa kayo pre. Okay na tol. Matra, upray draw, bilis agad upray draw, kita upray draw pre. Akat po, upray draw, papakal, tulak tayo bakal pre. Bakal, ngina, bakal, sagad bakal pre. Sagad po, bakal, pakipush, double time lagi pre. Pabal tayo upray draw, Bakal boy, pushing ka. Upray draw, oy, bakal. Counter pa. Bakal pre, push nyo, pasag tulak pre. Tulak pa, banda niya pre, lagi pre, pabuka. Pakalat po, ligyon pa, push pa sa ligyon. Liter lang po, ligyon pa, kaliwa, bakal side po. Grass po, left side ka pre, left side, okay, please. Papubis naman. Papubis, saya pagawa na, palarabap lang po. Try yellow. Lohay pre, lohay po. Ito titi pre, lohay. Lohay lang po, titi mo na pre, Gaya, pakal po muna titi pre, pakal po titi pre, pakal muna, lohay. Lohay po, pakilagad pre, mabilisan lang po, pakil. Pobos, lohay dro. Lohay dro po, trap right, pre, ginataparan. Counter pa boy. Parang pre, angat, tulak patas, Game push po, ahon, nakita, awak ko ng taas pre. Yakat po, upright draw, may show wala upright draw. Please, sabay epic po, tingnan dito, tapaloy, ginatapalan. Sabay niya pa epis, peso ka lang ha. Itapal pa epis, ubus, pre, epis na lang to. Gitna. Okay, baril lang pre, baril, gitna, okay, base. Bisa po, sabi po, kaya mabulang pa base, sabi pagawa namin ha. Okay na. Try yellow. Lohay po muna, lohay po. Lohay muna pre, tapos apply na, apply draw, please. Apply draw po, apply draw, kita apply draw po, game tulak po, hanggang baka set pre, angat. Tulak pataas, ahon na. Tusok di opila po, game pasag na, bangin na lang, bangin. Bangin na lang po sa kaliwa, so skill mo yan. Kaliwa yung nahatak, left na lang po, left. Left side na lang po, kaliwa na lang pre, kaliwa kanya pa yan pre, base na. Okay, base. Okay, pabubis. Sabi lang pre, pagawa na tol. Pa-double time lagi pre, Okay na tol. Okay na yan. Yellow. Yellow po, low hydro. Low hydro po, trap, apply, clashing apply, pre. Banda kita apply hydro po, linis agad. Linis, push nyo pre, Pa kuya, dalawang boy ah. Pabakal pa. Kaya pabakal, tulak bakal, sagad yung bakal pre. Sagad po sa bakal, Bangin na lang, bangin. Grass lang, tulak sa grass pre, Grass side po, grass, abante grass. Kakapatay ka ba doon, Leng? Hindi. Konti. Ay, itong huli. Konti. Okay, pabubis, warap lang po base pre. Kaya pagawa ka ng kit, warap lang po bisa. Okay na? Try yellow. Lohay po, low hydro pre, low hydro.
Low hydro pre, upper agad, pre, akatagad, upper hydro po inyo lahat to pre. Upper hydro po, umuso pa bakal pre, harap agad na bakal pre. Gilinis po, peso agad. Peso po, linis agad, linis, kaliwa na lang po, galing bakal sa, harap lang, prior up pre, balik ka lang, galing pre, likod, nakakot pa, okay, base, nakakuha ka lang. Support, okay, base, Parang hindi. ay, pag okay na pre, okay pa po lang mabay sa okay na tol. Apakay multigate pre, Taklik yung 30 bypass pre, 30 bypass po. Tara, 30 agad, 30 pa pre, pre, ilalim na manggahan. 30 po, ilalim na manggahan pre, pag-iwan na yung push agad. Push agad pre, pag-iwan na yung abante nyo, sagad agad, bilisan nyo, maliliguro na kayo pre. Abante po, sige, pasok muna, G1 MP pre, G1 MP muna, road na. Kulang po, G1 pre, G1 MP, sagad nyo. Pakipush po, hanggang manggahan side na lang po, hanggang manggahan side po. Abante, o tingin likod pre, likod na, pinanggalingin na. Likod po, balik, paling likod, okay, base. Double time lagi pre, Shaman pag party nyo kami mga hemit siya. Lili ko lang kayo dito pre. Apak kayo multigate pre, Apak lang po multigate pre, apak lang po. Click yung baklaan ha, tra. Baklaan. Okay, big bot tayo pre, big bot, please, big bot po, double time pre. Big bot po, ito pre, galing Epen Bahay po, umakas pre. Okay, ubos muna pre, big bot. Pakil po muna, pakil po. Meron pa pre, pakil muna. Tara, low MP tayo pre, low MP, yung makinig sa akin, low MP, iba po dyan, uy. Low MP pre, balik Epen, tara nga na po, Epen na po, push up Epen. Epen na po, pa-big bot, tulak lang pa natin big bot pre. Big bot, galing low pre, ginaawat ako. Tara, low MP tayo boss, low MP, wag yan, low MP tayo, low MP po, sulubong low MP pre, please, low MP. Low MP po, low MP lang pre, low MP pre, hindi tiyan, uy. Manggahan tayo pre, dito kaliwa pre, manggahan po, gilitang side pre. Manggahan, angat to la. Malamang dito Abante po sa bukana dyan pre, manggahan. Okay, dito lang po pre, dito lang kayo. Dito lang po, hold lang po. Tara, pasi. Labas na. Guna po, hit na po, papasi pre. Okay, bante na. Direct, hanggang 30 pre, pakalata. Inyo na to pre. Okay, push, dulo, hanggang 30 pa po, tulak pa 30 side po, tayo si Olin po, tang na mo, ba't ka nakangungo? Abante pre, 30 po, harap pa 30 pre, kapag pa 30, kaya pa natapalan pa po. Galing pa to, harap pa yung pre, push nyo, pwede push pre. Pwede sa push yung 30 road, game pasag to 30 road pre. 30 road po, pakipasag na. O, likod legion, galing pasi, likod, balik, bisay. Singong pa umusang, ngayon pa bubis, pakipatay yung mga tinitira namin. Kaya pag okay na tol Okay. Try yellow. Isa kaya pati. Yellow po. To pa Epen pre. Loay mo na. TD mo na pre. Loay po. Pakil mo na loay pre. Loay po, hawak na loay. Pakil mabilisan pre. Likod nyo, galing Epen pre. Galing Epen. Pakil po, galing Epen po, pakil. Natapalan mo to pre. Natapalan pa. Epen naman po, Epen pa yung post 5 pa sa gitna pre, yung post 5. Pakitusok po. Sa side pa. Rebap tayo. Rebap. Likod, galing gin pre. Galing gin po. Kikinaawat po to pre, galing gin. Pakil po, galing generator. Gay base. Ano yung set na offline? Anong kalakot? Yes yan. Lalaro pa ba yan? Nag-team si Jerome See? Jerome. Paggamit mo na. Partner lang siya sa akin. Sa'yo pag okay na ito lang. Serap lang po base. Pinihim ko. Naka-online na yung tiis na ano eh. Okay na? Okay. Ay, yellow. Yellow po. Loy po, please. Loy. Loy po, pre. Generate to pre yung kayo. Pakalagad o pre. Pakilagad. O, tara, balik na Epen pre. Balik Epen. Epen po,
po, atras generator konti, atras muna generator pre. Okay, tapos syndicate pre, syndicate na lang. Syndicate na lang po, syndicate pa, pakil po, syndicate pre, pakil, syndicate, ubos. Ubos po. Dulo na lang pre, kilit bypass. Bypass, otra, epen na, bante epen side pre, bante epen side. Epen, please, epen. Epen po. Tralo epen. Lower epen na po, sige ako 30 mark ka. Low epen pre, low epen dito, low epen tol. Low epen, follow backside, pag pakil follow backside tol ha. Sabay nyo low backside. O epen lang po, dito lang po, low epen lang. Low MP lang pre, wag kang lumabas pre. Low MP lang po, tapag TN, harap TN, kanan kayo, push yung TN pre. Push TN, right side, Counter yan boy, ano counter yan? Uwarod, sagid na road, push up po, tulak, kayo, ubos. Ubos. O, batay low MP pre, babalik low MP. Balik low MP pre, walang Meron mong gagaling low MP, walang mag-TN, low MP, sabi ya. Tara, manggaan tayo. Manggaan po. Matagad manggaan pre, sa malawag tayo. Flashing dito. Manggaan po. Okay, manggaan lang po, pre. Manggaan lang po. Tara, pasibas na po. Go na. Pa-30. Pasigas pa, pa-30, pre. Habang wala po portal MP. Agad tulak agad, pre. Please. Sagad po, 30, pre. Sagad 30 hanggang hustle, pre. Push po sa hustle. Okay, bangin na lang po. Bangin pa. Pag-abante. Mababa tayo, epen bahay, pre. Wala na, pusta. Epen bahay na po, running push po. Baba. Epen bahay. Tara, low height, pre. Low height, Mid boy, galing mid boy. galing mid game, push nyo, low height po, galing mid, kalawa. Gago, cartels boy. Kalawa, pre, tulak nyo. Abante na, please. Mag-wall lang yung self, ya. Puti. Yung Billy, pre. Hindi ko alam yung yan. Yan lang, sala nyo iba. Yung pair. Sabi pag okay na ito, larang PMS lang po. Red tayo, red. Red po. Okay, red lang. Red lang po. Ito, nasa harap nyo, pre. Ito, nasa harap nyo, pre. Bypass ba to, pre? O, galing pa 30. Harap nyo, pre. 30, harapin nyo, 30. 30, push 30. 30, road. Tulak po. Ubos. Likod na lang. Galing pa sa tubo. Galing pa sa tubo. Balikod po. Ashira, pre. Galing pa sa tubo. Balik. Likod. Bato. Bato na lang po. Bato side. Bato. Kaya nyo ba bato side, pre? Panalo ata. Ubos. Pero RG pa to. Tokyo. Rebat po. Rebat po. Rampa yung shampoo. Sabi pag okay na tala. Okay na, men. Tara, 30 road. Patayin nyo na to, pre, oh. Tara, epen bahay tayo. Patayin nyo tong print, pre, oh. Epen bahay lang po. Wait po. Katapal tayo. Epen, pre. Tapal, epen. Push na. Epen po. Tulak agad, pre. Abante po. Tuloy nyo. Okay, base. Kasi finger ka ni Smile ka, Mark. Okay, base. Bulang pa base. Man may gamit. Sa PO na Smile. sabi pag okay na to lang. Ramp time siya pa. Double time lagi, mga boss. Okay na. Trap blue. Blue po. C4 grass, pre. C4 grass. Pabakal, pre. C4 grass. Pabakal. Kuha labas G1, pre. Meron labas G1, ha. Labas pa ng G1, tol. Meron labas ng G1. Bilisan nyo, Tiger X pa po. Kita pa rin nyo agad G1, pre. G1. Tapal muna Tiger X, pre. Tiger X muna yung kalaban. Tiger X po. Okay, push. Tulak nyo, pre. Meron likod. Sige, alalay lang po likod, pre. Alalay likod. Balik po. Okay, base. Okay, base po. Okay, pabulang pa. Okay, pabulang pa base tayo pag okay na. Saan daw galing si Jerome po? Okay na, tol. Tara, blue. Baba, C6 pre, C6 po. C6 tol, C6 linis agad, C6 pre, linis C6. Linis po, C6 pre, linis agad, linis pre. Linis agad, C6, o, likod na, galing C5 pre, likod nyo, galing C5 po. Likod po, galing C5 pre, o, tara, QC tayo, QC mismo, pa QC kit tayo, please, papa QC kit po, sampahin pre. QC kit sampahin po, abante. QC kit na po, para G1. Tulak G1 pre, G1, linis G1 po. Atras nuk pre. Uy, atras nuk. Pilyo. Harapan nyo na, niligid pre, harapan nyo muna. Harap lang. Okay, base. Mahabol ng ligaling turbo ko yun. Sayang. 12 na lang. Okay, base pa. Ikaw yung sumisigawan, no? Joms? Kaya pag-gawa na ito lang. From PMS na pa base. Sabi pag-gawa na. Okay na, men. Okay. Red tayo, red. Red po, upper hydro, pa-check na lang ako pag minsan magda. Upper hydro, please, upper hydro. Pabakal tayo, pre, bakal road po, ano? Bakal road po, pre, bakal road lang, wala mo nang pupush, pre. Please, bakal road po, double time.
Trato tayo papasip, ay paano pre, panok, kaya ba natin papasipor. Tulak sipor pre, hanggang labas ng G1 ha. Hanggang labas po ng G1, linis pa, labas po ng G1 pre. Labas po ng G1 pre, labas ng G1. Tara, pasok tayo panok pre. Pasok panok. Ito boy, kartelis boy ah. Panok hanggang QC, nuk po hanggang QC pre. Wala ko mo ng card. Sige pre, sampayan tayo, sampayan. Push po, sampayan, pakitulak pre. Sampayan po, kaya bante sampayan pre. Sagad, sampayan. Tulak yung sampayan, kaya bante pa, kaya base. Wag mo kayo nun. Nakatok si galing sa May iwang kaleng. Oo na. Bypass. Sige, boy ka drain. Sabi, pag ako na to, lare pa lang mo 8 base. seconds. 6, Double time pre, double time. 4 seconds. Tika na lang kay Ped. Yellow. Yellow po. Loy agad, double time, double time. Kino! Loy po, apray na. Kung kayo pinapa-generator, pre. Tara, bakal po. Isitin nyo yung mga naiiwan na yun, pre. Bakal. Bakal po. Patla po siya, sipar, pre. Tulak sipar, pre. Tumayin yung Astro, pre. Ito ning Astro, tol, ha. Ito ning Astro, ha. Gaya pakalagad na ito, pakalagad. Gaya pakal po agad, pre. Pakil. Gaya banan nyo. Sipar gas, tulak po, sipar gas, pre. Sipar gas, bangin. Gaya banan nyo, bangin, pre. Bangin. Bangin na lang po. O, likod. Meron likod kila JJ, pre. Likod nyo. Pakil. Oreba. Pinasok ko na yan boy ah. Tara po siya yung road, pre. Road. Sipar road na. Road na po. Tara, C5. Pabilisan lang po. C5 agad. Bilis. C5 po. Tara, kusikit pasampahin, pre. G1 na. Wala na. Nuk na. QC ah. G1, bilis. G1. Double time pa, pre. G1. O, di pa. Di ko ka pinapalabas yan, pre. Di po. Tulak po, di, pre. Di po. Deaden po. O, balik tayo G1, pre. Balik G1. Tapal G1, pre. Tapal G1. Gina tapalan G1, pre. Lapit G1. G1 side na lang po. G1 side. Lapit. G1. Harap nyo, pre. Harap nyo. Tapalan pa. Okay, tuloy. Okay, base. Base po. Kaya pag okay na kayo, pre. Rebak lang po. Pag double time lagi, pre. Okay na kayo, men. Apak kayo multigate, pre. Apak po multigate, pre. Tara, 30 bypass, pre. Upper-hydro, trago na po. Upper-hydro po. Yun boy Okay, ah. bakal. Ano din? Bakal. Okay, bakal. Bakal po, wait ba, pre? O, trago na tayo C4, pre. Go na po C4. Go na po. Okay, tulak pakikil na yun, pre. Pakikil na. Teka, Ayun boy ah. C5 na. Likod, meron pa likod? Wala, tara, C5 na. C5 na, tol, C5 na. Nakatak pag agong C5 po. Push nyo, pre. C5, bagay. Tulak po hanggang mababa, hanggang C6, pre. Hanggang C6 po, hanggang QC, pre. Tulak pa hanggang QC, pre. Hanggang QC po, tulak pa QC, pre. QC. Abante pa QC, pre. Gaya pa. C6 na lang, tol. Tapos sa tono, C6, pre. C6. Tapos po, QC. Pasok sa QC, pre. QC po, balik QC, pre. QC, galat. Hanggang ilalim po ng PLDT, pre. Hanggang ilalim po ng PLDT, pre. Push nyo. SGB side pa po. SGB side pa. Kanan nyo. Right. So, Legion na lang to. Ilalim ng PLDT na lang. Ilalim po ng PLDT. Ilalim po ng PLDT. Ilalim po. Kaya ba? Pwede sila. Nareso po ako boy. Nareso ko boy. Okay, base na. Nagreso sa... Base. Saya pagawa na talaga. Pabulang pa base. Flashing pa dito boy ah. Sa may PLDT pa boy. Okay. Oo na, tol. PLDT pa boy ah. Tara, blue. Kasi pa road muna tayo pa. Gito muna. Pasok muna panok, pre. Pasok muna panok, pre. Pasok mo panok, pre. Okay, pasok pa panok, pre. Kaya na pa panok. Pasok panok. Likod bibigay boy ah. Likod, galing dito, tapal dito, pre. Likod, tapal dito, pre. Pre. Tapal likod, gito, gay, busto, tapal dito, basag. Kaya kalawa na lang, sindikit na lang po, sindikit pa po, kalawa, left nyo, side, kaya pa, base na. Kaya pa. Ay, Dito pa. Panalo kayo dyan, pre? Blue lang po, pre. Blue lang po, ah. Blue lang po, pawiti pa, pre. Tara, sampahan tayo, pre. Sampahan, pre. Kusigit pa, sampahan, pre. Clashing. Go na, panok. Go na, panok, pre. Panok pa, tulak pa, panok, pre.
Abante na po, abante na. Tuk, pag-iwan, sagad G1 tol. Sagad tayo G1. Sagad G1, pre, G1. Tapat tayo pilyo, pre, G1 na. Tapat pilyo, G1, pre. Tapat pilyo, G1. Kinatapalan, pre, tapalan. Di, ubos. Ubos. Kaya tapal pa. Pasag pa to, pre. Pasag. Hawak pa G1. G1. Likod, galinok. Ay, correct po yan. Ay, correct. Tuloy. Kaya pa po, balik po. Wala nakita niyo yung vacuum sa G1, pre, potang ina. Wala sila makakaroon yan. Base tayo. Google ka lahat eh. Kaya mabubis tayo. Mag-okay na, pre. Sarap lang mo base. Okay na, tol. Blue po. Tara, Siporod. Tawid, pre. Kuha siligid, pre. Siporod. Dikitan nyo. Dikitan po agad, pre. Patikitan po agad, pre. Tikit. Bangan pa. Meron pa po bangan, pre. Meron pa bangan sa G2, pre. Sa gilid, Sa may Siporod, pre. Pa sa dyan, pre. Pakil po. Balik kay Sipor Grass, pre. Balik kay Sipor Grass, oy. Sipor Grass po. Pareso. Reso ako. Reba po. Tara, dito tayo. Pasok tayo. Panok, pre. Pasok. O, G1 daw. Labas na lang yung pre. Push nyo. Pre, tulak mo. Sige, mahilig ko lang. Tulak nyo, pre. Tulak nyo. G1. Pasag. Tulak mo. Abante lang. Abante. Kaya pa rin. Abante. Meron likod. Asa likod nyo, pre. Likod nyo. Ginahawat nyo likod. Nahawat nyo likod. Pakal po likod, pre. Sipor Grass. Hawak ko Sipor Grass. Likod. Likod. Nice to, pe. Likod. O, Grass na. Balik tayo. Labasan ng G1, pre. Labasan po ng G1, pre. Labasan po ng G1, pre. Walang papasok. Labasan po ng G1. O, track mo siya. Push. Panok. Diretso na panok, pre. Pakiusikit tayo. Pre. Kusikit na. Sagad. Kusikit, pre. Kusikit po. Gito. Balik. Gito. FPS. Gito. Ginatapalan po. Atapalan po Gito. Lapit po. Gito. Push. Pasag na. Lapit. Doon na po. Tulak. O, likod. Galing din daw, pre. G1 pa. G1. Likod nyo, pre. G1. Push G1, pre. Push G1. Pasag to. G1 side pa. Kaya pa. Tuloy. Hit lang po. Kaya niya pa, pre. Base na. Wala sabi lang ulit pag kompleto ng mga basa. Tara, blue. Reka, sampayan, pre, ha. Kusikit, pre. Kusikit po. Please. Sampayan agad, pre. Pasok, panok, pre. Ngayon na pa, panok. Pasok, panok, pre. Pasok agad. Tulak po, pag-iwan, pre. Pag-iwan na. Sa gitna. G1. Ako yung kanan, pre. Para epes to. Epes, pag-iwan pa ito. Papakin pa yung G1, pre. Pusok. O, likod to. Tapalikod. Kaya, tapalan to, pre. Panok. Kaya, tapalikod. Balik po. Kaya pa. Tuloy. Kaya niyo pa, pre. Base na. Yan, sabi lang ulit pag-okay naman, pre. Pabula mo, base. Rebap lang po. Tara tayo, red. Forward po. Upper hydro. Upper po, sabi na lang tuloy mga iwan. Upper. Okay, bakal road. Wala nang isilip ang Phoenix base, ha. Okay, bakal road lang. Tara, gawin tayo palabas G1, pre. Okay, labas po ng G1 to. Labasan po muna ng G1, ha. Labas po ng G1. Tara, pasok tayo. Panok, Drago na po. Panok, pre. Go na. Kuha. Pasok kay G1, pre. Pasok po. Kuha di, pre. Wala na. Panok na lang po. Panok na lang po. Bilisan niya bago gamay ko rin, pre. Tulak po. Okay, basag na. Balik na. Kanan na lang, right na lang, pre. Right. O, likod po. Yung doto niya lang, pre. Tsaka yung pakal. Okay, pakil. Demi na lang to, pre. Demi ko kaya pa dyan. Like base na. Okay, sige, base na. Reso para. Okay, base po. Papubi sa bubi. Okay, sabi lang ulit pag-gawa ng mga pinag base mo. Sige. Wala na. TS lang siya. Okay na, tol. Wala. Apa kayo multi-git, pre. Wait lang po, pre. Wait lang po, ha. Tara, C5 tayo. C5. Pabagad C6, pre. C6 po, tidig. Pakuha mo na TD, pre. Pakuha TD. Mabilisan, pakuha TD. Iubos po. Angat pa. C5 pa, pre. C5 na lang, C5 na lang. Iubos to. C5 na lang po. Kaya pakil po C5. Pakil po C5, pre. O, tara, C4 tayo, pre. Dito pa, C4. C5 lang po, pre. C5 lang po. Meron sa likod yung C6, pre. Likod yung. Kaya pa. Tuloy. Patala pa dyan, pre. Base na. Yeah, base.
Okay, bulang mo base sa'yo pag okay na kita. Meme siya ako. Bye. Okay, base po. Grab up lang po, base sa'yo pag okay na mga pre. Gabol nito si Ipor, TV. Blue. C5 lang po, pre. C5 lang po, clashing ka na. Okay, C5 lang po, kalas C5, pre. Kalat C5, pre. C5 lang po, C5. Okay, kalat po, C5, pre. All team C5 po. Linis, Ubus sa inyo, pre. Inyo lahat. Okay, pakil, pre. Okay, linis. Road pa, tapal pa, pre. Okay, harap tayo. C5 lang po. Di ka sa butas agad, pre. Di ka taga sa party. Tara, C4 gas, tulak po, pre. Palapas ang giwan. Kailan ba palapas po ng giwan? Marami, kuya, marami, kuya. Apante, lapas ang giwan. Push you, pre. Lapas ang giwan. Labas po ng giwan, pre. Lapas ang giwan. Kontrabal tayo, likod. Galing bakal, pre. Phoenix Peace tayo, pre. Phoenix Peace, bakal. Uy, palit peso lang po sa Legion. Balik ka, Sipon. Legion na, hita po sa Legion, pre. Legion na po. Legion. Yung gusto na Legion, pre. Bago hustle. Legion po. Sipor, sabay nyo Legion, pre. Sabay nyo Legion. Ubus na. Hustle na lang po, hustle. Hustle na lang po, hustle pa, pre. Hustle. Ubus hustle, pre. Road. TH pa, pre. Ituloy nyo. Go lang po, hit lang po. Hit lang, nakakapatay ka pa dito. Go lang po, skill lang, ha. Okay, bisa. Brian, mag-box ka naman sa gitna. Kasi gilid. Base po. 8 seconds yun. Yan, tayo lang po, base lang ulit pag-gawa na to. Okay na yan. Tara, yellow. Pa-generator tayo. Tara, pa-gen, pre. Ito, pre, sa lubong generator. Tulak agad, generator, pre. Likod nyo. Balik na po, loy, pre. Likod na. Galing loy na po. Likod na. Balik po, pre. Balik, loy. Turbo way na sa baba mo, ya. Portalan yellow, pre. Portalan yellow. Okay, basag na. Bandi pa, galing pa, pre. Galing pa, pre. Basag na. Nahatak na. Hatak na po. Okay, ubos. Recover. Generator, pre. Tulak generator. Ngayon na po, pagyan. Yan ang RG, pre. Please, generator lang po, RG, pre. RG lang po, generator po. Dali, running up po, tsaka city, pre. Running up, tsaka city. Tara, NN. NN tayo, pre. NN po. Tara, pa-mid nga. Gawang kami, pre. Mid po. Mid ko, kuha, mid, pre. Pasok mid. Pasok mid, pre. Pakanan, pa-dibling. Kanan nyo, pre. Dibling. Tulak po, dibling. Right, push. Sakit po. Legion na lang. Legion. Harap ko, pre. Legion. Harap po, Legion po sa harap po. Legion. Okay, please. Pa-double time lagi, pre. Tagal nyo nag-RG sa low po. Generator na tayo. Okay, pabisa. Ay, pag-okay na lang kayo pala. Okay na ito. Ultra, green. Green po. Ilalim ng tulay muna, pre. Ilalim po ng tulay, pre. Cartels muna, pre. Cartels muna. Ito muna mga MP, pre. Pakil muna itong mga MP, pre. Pakil muna yung mga MP. Okay, tusok lang po. Okay, ubos. Likod na. Galing lawan na po. Likod na po. Lawas side. Likod na po. Lawas side. Likod nyo, pre. Likod nyo. Reso lang po, patay. Ilalim lang po ng tulay, pre. Ilalim lang kayo ng tulay. Ilalim lang, tulay. Ilalim lang po. Ilalim lang po, tulay. Ilalim lang po, pre. Harap lawa. Kulangot. Likod nyo. Ipit. Sabay na lang. Palag. Palag po na. Sigaw po dito ako, ha. Okay, bisa. Ang daming bypass train, man. Okay, pabisa. Ay, pag-okay na tol, ha. Yung harap lang mo, base. Rampay mo siyang. Okay na to, ito. Okay na tol. Okay. Tara, yellow. Yellow po, pre. Yellow. Loy, pre. Loy po, linis, pre. Linis po, hydro, pre. Linis agad, pre. Linis po, Loy, pre. Linisan po, hydro, pre, ha. Kaya palinis mo muna, palinis. Sige, pakil. Epen pa. Meron pa, pre. Likod, galing Loy, pre. Likod. Likod nyo, pre. Galing Loy, likod. Balik po. Likod, galing Loy. Likod nyo, pre. Likod, balik. Okay, base. Nahabol yung turbo, boy. Ay, pag okay na to, lagi pa walang mabase. Okay na yun. Okay. Tara, yellow. Yellow po. Generator agad, pre. Generator, pre. Generator lang po, ha. Generator lang po, tol. Yun, sa generator lang po yung papatayin nyo, ha. Generator lang, pre. Generator lang po. Makinig sa akin, pre. Generator lang po. Tara, loy na. Push natin, loy, pre. Push na po, loy. Loy na po. Tulak na loy hydro, pre. Tulak na loy hydro. Loy hydro. Hanggang epen, hanggang 30. Galing 30, pre. Push nyo. Epen. Pikot, pakitulak, pikot, pre. Pakitulak, pikot. Sakit po. Tulak na po. Banti na. Dulo na lang po.
galing po Epen pre, galing Epen. Kaya pa, skill lang po ah. Kanan nyo pa pre, kanan, kaya base. Okay, base po. Kaya pa po base pre. Kaya pag ako nag-keto lang. Tara, yellow, lohay po. Bande lohay pre, bande lohay. Yellow po, low hydro. Dinis low hydro, pakila ko lang ah. Yellow hydro po, pagyan, harap pagyan. Oy, ba't yan, nag-ulang image pre, mag-image kayo pre. Ubos po low hydro, lohay. Apray pa. Atak pala ko yung upper hydro, lapit pre. Upper hydro. Go, gumilikod kayo, base. Magpa-image kayo pre, mga shaman to image yung mga party. Kaya pag wala kayo talaga, revap lang ba base tol. Okay, base samba. Green tayo, green na po, green. Ilalim ng tulay pre, ilalim ng tulay pre ah. Ilalim pa ng tulay, linis pagit pre, linis. Okay, palinis pagit, tulak pre, kulangot, sakit kulangot. Sakit po kulangot, bypass pre, marami na pa bypass, sakit kulangot, kita nyo akla pre. Kulangot lang po pre, lapit kulangot, okay, bumalik na lawa, kulangot, samahan nyo ako marito, kulangot po, gagawin milikod pa pre. Dami pre. Galing na wala ka. Point pala, sorry. Galing lawa, gaya base saya. Galing na. Bench kasi doon kay Mark. Iba po wala mabase, sabi pag okay na kayo tala. Okay na? Okay na. Tara, green. Ilalim po ulit ang tulay pre. Ilalim ang tulay, pakulangot pre. Bante. Ano yun yung pergito eh. Kaya bante pre, pakil agad pre. Pakil po, linis agad pre. Baba lang tayo, sa baba lang pre. Sa baba lang po. Pakil po muna yan sa baba pre. Pakil po yun, nasa baba lang pre ha. Trangat, ang AC, pero langat tayo AC. Angat na, bante na. Bante po AC, labas agad pre. Labas dyan agad yun pre. Labas po agad dyan, labas po. Linis agad. Second DB pa po, meron pa second DB pre. Second DB ah. Second DB pa po, second DB. O, balik tayo, so likod kulangot pre. Balik kulangot, likod, galing kulangot po, balik. Galing kulangot, likod nyo, balik. Panalo ka, buhay ka paleng. Base po. Okay, pabulang mabase tayo pag-gawa ng keto lang. 3 seconds. Green. Thermal pre, thermal po pre, thermal, patiin, clashing 10 pre. Linis agad, 10, first target tayo pre, get 10 po, pala MP, central, MP, tulungan MP, kaliwa pa kanan. MP po, left to right, kisagad yung kaliwa pa kanan pre, kaliwa pa kanan, get push po. Epen pa, balik, MP lang po. MP lang pre, tapal pre, road kayo, tapal kanan, push nyo, lapit, mid pa. Dito lang po, hold lang po peso pre, meron pa mid ah. Meron pa mid pre, kaya alay lang po. Okay, pakil po. Ginawat pre, nawat. Itutok po, trap, wait lang po. Atrap po sa atin, tingin po, Tina. Push lang kartel spray, push po, pre. Sakit na po, pre, linis. Over tayo, balik lo MP, portalan niyan, pre. Balik lo MP agad, pre. Portalan niyan, likod nyo, pre. Balik po agad lo MP, recover po lo MP, pre. Low ramp lang, nasi ko si Kino, trap, pamid. Tara, mid, pre, pamid. Kalawa, D-brain ah. Kalawa po, D-brain, pre. Muna, pre. D-brain po. Harap tayo, lo AC, pre. Harap po lo AC, tapos Tiger X, pre. Tapal. Ginatapalan, pre. Push nyo, kanan, tawid na po, D-brain na lang. D-brain pa, pakatulak po, D-brain. Push nyo, abante. Right na po, right, kanan pa. Okay, base. Base. Sabi lang po ulit pag-gawa ng mga tol. Ano yun, Lo, yung skill ng EP. Okay na, tol. Lightning bolt. Tangay lang. Ilang seconds ka pa yan? Okay na, boy. Tara, yellow. Lohay po, pre. Rekta, pre, ah. Lohay po, tapos upper hydro, pre. Wala mag-bypass. Tara, pre po, ang skill, pre. Upper hydro. Akit pa, upper hydro, pre. Diretso. Diretso na po, pre. Diretso na po. Angat na to. Hanggang bakal side po. Travel kaya, upper hydro. Pushing boy, TD boy, galing upper hydro, pre. Galing bakal. Galing bato, pre. Balik, pre. Galing bato, pre. Bato. Upper hydro. Uy, upper hydro. Bato. Putat sabay pala, pre. Bakal din. Oo, pre. Bakal TD, pre. Bakal na report. Yeah, base. Last ano, boy? 30 seconds, boy. 30 seconds. Okay, pabulang mabase. Last year tayo, mga pre. Okay, revap lang mabase. Ramp payment champ po. Okay na, tol.
Red. Red 4. Batra pa, pray, 12 pa, pray. Ngayon na po, pray, pre. Pray pa, pray po ang rushing, pre. Pray po ang rushing, pre. Tulak pa, pray, sagid dulo, pre. Sagid dulo, pray, sagid ko. Kaya bante na po, bante. Sinis. So, gilid na, pre. Mga gilid. Palikod nyo, pre. Galing pa to. Pisa lang to. Peace po, tapal. Game mga tapal pa, pre. Trade. Nice, kitol. Kasi yung isa. Hirapan ako. Nice, bukas ulit, pre. Bakit?